Fanor ducúra hom hábi, inor thiañ basai laptop uggwá lobi. Bill Gates e hoódde, ere bútore duniya asé bóle. Laptop hámaha luwa foribó añárattú gura foredde óile. Ar hoódde ki, English or mazé, "If you can try, you can fly." Rohingya hotá mazé hoódde, zodi tui kucíc goille uri faribi. Zilla fura duniyar manúic ehón beggún urer, illa Rohingya bade. Añára incállah uriyum, aijja loti uribi no hoó, ura foribó. Noya laptop kinile, íba bútore hondilla táke, hondilla no táke, añára aijja cúruttu loti báñga sura furana at furana laptop kini kini aiccí. Íbar ar noya laptop kinnum, kini bade ere bútore hondi ki ki asé ki ki nai. Íbar 100 dollar, 100 dollar tiya laptop íbar hondilla ki asé ki nai, ar ki ham gore ki no gore, añára saiyum. Ji, añára íba kúli sai, yamma ki asé ki nai. Ne, zodi kúli dóile, illa box or mazé aibo. Tarfore íbar nam óilde Asus VivoBook buli hoó. Bade kúli sai dóile yamma ki táke. Hé, bade beggín hátai. Tarfore yamma ki asé ki nai. Íbar screen te screen beggín añára sai, bade íba endilla area. Onora dekór. Toi tarfore íbar mazé ki asé, USB hub asé, bade C type asé, bade charging or asé. Toi añára sai, tarfore íba añára iyót rakí. Iyór mazé ki ki asé de iyót sai. Iyót hagos diye, zenne ki añárattú fora foredde, fori age bara foredde, description. Íba security diye, zenne niki laptop ot hono virus tairus no fánile area. Tarfore ere aró hagos diye, ere charging diye hoó sai. Charging ere diye, íba ki charging. Toi íba area báiyain, onora dekó. Toi báiyain, ne laptop kúlile endilla tákibo. Dabba tákibo, charger tákibo, hagos tákibo, bade fati, illa uggwá cúndor mikká interface tákibo, ar íba kúli sai. Etiya Asus. Aró beci dhoilla bodhoilla video call dhalir. Ín or mazé ín sai, tui, añí, añára beggún uriyum de. Bam, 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 bam uriyum de. Hámaha subscribe goribi, gonda mari dibi. Kiyá buli hoile, tor e video amar mazé foóñsi zaibo goi, tottú kessú gora no foribo. Bana sabi de, saiyóre demakkán kúlibi de. Salamu alaikum.